Most of these people have lost loved ones. They're hoping to do the burials as soon as possible, and things seem to be at a snail's pace. Isaqhuba inkqubo yokufanisa imizimba yamaxhoba omlilo oqhamuke kwisakhiwo saseRhawutini nangona eminye imizimba itsha yafaniseka. The ANC is going to achieve an outright majority. So here it is. Umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa uqinisekile ukuba umbutho wakhe uza kuluphumelela ngesininzi unyulo lukazwelonke kunyaka ozayo. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Imizimba eli-18 ekrokrelwa kwimigulukudu yesithuthi sokuhambisa imali esidutyulelwe iTrigate eLimpopo izakusiwa kwisibhedlele iTshilidzini ngaphandle kweThohoyandou. Ngokwamapolisa inkqubo yentsapho yokuhlola imizimba izakuqala ngoMvulo. Aba barhanelwa abali-18 babulwe kudubulwano phakathi kwamapolisa nabarhanelwa emva kwemini ngoLwesihlanu. Abakwantsasana bakholelwa ukuba abarhanelwa bayabandakanyeka kwisiganeko sakutshanje kwisithuthi sokuhambisa imali esigetyengiweyo kweli phondo. Amapolisa anikeza ingxelo kwijelo leendaba ngelithi imigulukudu ibiceba ukuphanga esi sithuthi semali ngale mini bengquzulana nayo. Kule ndlu ekubekho udubulwano kuyo kukholelwa ukuba yenye bebeyisebenzisa njengomqolomba wabo. Kukwafunyanwe nemipu neziqhushumbisi ngamapolisa kule ndawo yexhwayelo. Ukanti kukwafunyanwe nenye indlu ebikwa ngumqolomba kumgama ongange-70 kilometers eThohoyandou yaye abarhanelwa abane babanjwe bavalelwa. While we're busy here, some members attended to the safe house in Thohoyandou, where we arrested 4 suspects and also 4 vehicles were found at the scene. The plan was, whatever they have done, when they've taken cash, they'll go to the second safe house and there they will then transport the money through to other provinces. And unfortunately, they were going to use an ambulance to transport the money. Intsapho namhlanje zifanisa imizimba yamaxhoba omlilo oqhamuke kwisakhiwo esikumbindi weRhawutini ngoLwesine odlulileyo. Abasemagunyeni benza indlela zokuba izihlobo nezalamane zikwazi ukufanisa imizimba etsha yafaniseka ngokuba kwenziwe iDNA. Lapho zamaxhoba omlilo oqhambuke kwisakhiwo ngoLwesine zithi umngeni ngoku ezijongene nawo kukukhululwa kwemizimba nanjengoko abanye bengenawo namaphepha mvume kunyanzeleka ukuba baye kwisebe lemicimbi yezekhaya zamazwe abo ngelixa basemagunyeni beqhuba iDNA kwimizimba etshe yade ayabonakala. Some they got kids, they've been here since morning, not only this morning but since yesterday, trying to find out and reason with the authorities like what's happening. But still we've got no choice. And besides that, we are Muslim communities, so we don't take long to bury our bodies. It seems as if the wheels of bureaucracy are turning very slowly. And as Ali had mentioned earlier on, most of these people have lost loved ones. They're hoping to do the burials as soon as possible, and things seem to be at a snail's pace. Umkomishinala wamapolisa uchaphazele nomba wokhuseleko kwiintsapho zamaxhoba. One of the things which we must also focus on here is the issue of crowd management. As you can see here, we have a group of people, I will call them the mourners. They are here in numbers, and while they are here, obviously we need to ensure that they are protected and they are safe wherever they are. Iye yade yabakhona imizimba ethe yakhululwa kwindawo egcina imizimba eseDeep Kloof. Intsapho zilungiselela imingcwabo ingakumbi ezo zenkolo yamaMuslim. Ungcwatyiwe namhlanje kwilali yasekalikeni eMonti uZoleka Gantana ongunovenkile waseNcerha waqoqodiswa waze wabulawa kunye nomsebenzi wevenkile yakhe uKholo Sampunga ngoJulayi. Ibiyimini yokuncama namhlanje kusapho lukaGantana olulinda isithuba esingaphezu kwenyanga nomzimba wakhe kunye nokaMpunga eyafunyanwa ngasengqushwa. Le mizimba yayityakatyiwe yafunyanwa inyengezo edamini. Iziphumo zeDNA zingqinile ukuba imizimba yabo yafunyanwayo kule veki. kaGantana ongasekhoyo uchazwe njengomntu ebenothando nenkathalo. Usapho lwakhe lude lwafumana ithuba lokumbeka kwikhaya lakhe lokugqibela emveni kokulinda ixesha elide. Buhlungu kakhulu, kusebuhlungu nangoku, kodwa ke
siyazama ukuzomeleza, siyazama nokokuba sibulela nenkxaso esifumana enkonzweni ngoba nabo bayasipha inkxaso yomphefumlo ukuba sibe kanti siyomelela silusapho. Benithanda hayi benithanda noba sekutheni nabo ngamanye amaxesha bendingacinga mhlawumbi akandithandi kodwa ke bendikhe ndimbone ihlobo enza ngalo bawuye town uyabuya ndiphathele loo nto ndingamcelanga akho need andiphathele noba yinto emnandi yokutya noba yintoni na hayi sohlala ndimkhumbula yena ibuhlungu kakhulu. Urhulumente uthi uxhalabile iziganeko zokuxhulwa kosomashishini kweli phondo. Imikhuba ke kuba babe khona abanye abantu njena abazizigwinta abaxhomisa somashishini. Amapolisa ke ame ngenyawo ulandela noncothula ngengqambo nalomkhuba. Kubanjwe amadoda amathathu natyholwa ngokubulala esisibini. Aba batyholwa kulindeleke ukuba bavele enkundleni kwakhona ngomhla wesine ku-Okthobha. Ndinguluba balo dada kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Bangaphezulu kwekhula abaphamkela abangenazo impepha mvume babanjiwe kulandela iphulo lamapolisa ePrimrose ngaseJermiston. Amapolisa kunye namapolisa kamasipala ahletyelwe ziyaqoqa indlu afumana iqela lamadoda lihlala kuyo ungqondongqondo wokungummi waseTopia obanjiweyo naye. Eli qela labantu livalelwe kwisikhululo samapolisa sasePrimrose, abanye bathunyelwa esibhedlele ukufumana unyango. Balendlu namagumbi okulala amahlanu bilikhaya kubemi baseTopia abayi-98 nabane baseMalawi. Umphatho wesebe lezakwadaba zabantu uGqirha Aaron Motsoaledi uthi barhanela ukuba kukho umkhambatho othobelezisa abantwana kuba phakathi kwaba bemi baseTopia abayi-98 kukho neentsana ezibudala buyiminyaka elishumi qwaba. Kukho phela kweli khaya kubonakala ukuba zezokulala kukho kwampahla. It's a huge house, that's why it could house 103 people. But the conditions, there's nothing, no finish, it's just blankets all over the floor, dirty pots, dirty plates, and but the house is sort of fortified because they are butler proofs all over. Festile ziqanyangelwe. Umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa uqinisekile ukuba umbutho wakhe uza kuphumelela ngesininzi unyulo lukazwelonke kunyaka ozayo. Uthabembeli basawubona njengomkhulu lombutho wabo. Uthethe oku nababandakanyekayo kuquka abahleli nezifundiswa esentini eRhawutini. I-ANC iza kubamba umsitho ikrwaqula kumqulu wezithembiso zonyulo wango-2019 kwibali Dobsonville Soweto ngomso. He's going to achieve majority. So here we are not working in coalition, but if we have to choose a coalition partner, we will choose the ANC to be our coalition partner. I-ANC ayigungqi ithi iza kusigcina isicoco sayo sokwaliqela elilawulayo emva konyulo luka-2024. Ngo-2019 i-ANC yaphumelela ngo-57%. Mongameli we-ANC uthi urhulumente okhokhelwa i-ANC ujonge ukutshintsha isibonelelo se-350 ibe sisibonelelo somvuzo bangaphangeliyo. That grant lays the basis, lays the foundation for a future basic income grant. For that immediately exploded us on a new policy trajectory. We have extended it over time, and now we have to countenance the issue of introducing a basic income grant, obviously within what we can afford. Ukwabethelele ukuzibophelela kombutho wakhe uqubisana norhulumente nezindululo zekomishoni kaZondo. We will implement the recommendations of this commission, and some of them we did. And you highlight that there are like 97 ANC leaders who were either named or whatever. And the ANC, as I said, is dealing with this matter itself. Ramaphosa ulebele ngelithi kukhulu kwenziwe i-ANC ngokwezithembiso eyazenzayo phambi konyulo lwango-2019 kuquka kulwabuqhophololo inguqu kwimontlalo yoluntu noqoqosho luquka yonke imihlambi. Kulindeleke i-ANC ithethe nabathunywa malanga ngomso.
Inkokheli ye-Build One South Africa uMusi Maimane uthi bafuna ukukhulisa lo mbutho emaphandleni KwaZulu-Natal. Maimane uqhuba uthethathethwano noluntu kweliphondo. Uthi lo mbutho ubonakalisa ukukhula kuwo sithoba amaphondo kwaye uqinisekile kuba baza kuba nabameli kwizindlu zowiso-mthetho zamaphondo nasepalamente emva konyulo lukazwelonke kunyaka ozayo. Lo mbutho ubhiyozela unyaka wayo wokuqala kulo nyaka. You've got over 15,000 people who have committed to say they want to be part of what is going on and building the organization, and they'll continue to recruit members from various parts. I'm confident when we talk about building one South Africa, we're the only organization in the country that can truly represent black, white, Indian, colored. We're the only organization in the country that can truly represent wealthy, poor. Because when we talk about building one, it's important that we show the people and the diversity of the candidates, the competence that they bring. It wasn't only just bringing 1,000 signatures each, which we've now been working at verifying. We also wanted to make sure that each one of them bring a set of qualifications so that we bring to the legislature and to the National Assembly people with qualifications to lead and to be able to work in government. So our model is dependent on building community by community with citizens who bring the best skills and represent the people in the country. Isixeko saseKapa sikwiphulo lobuchwepheshe obusemgangathweni lokuqinisekisa ingingqi ezikhuselekileyo namagosa oqiniso mthetho athabatha uxanduva. Umasipala seluqalile ukuxhobisa amagosa onyanzeliso mthetho ngekhamera zasemzimbeni nangezezithuthi ezinokuhlolwa kwe-number plate. Uthi selikhona impumelelo kumaqalela wekhamera zangaphambili ezimotweni ezafakwa kuhola wendlela okuhlola i-patrol highway kunyaka ophelileyo. Eko athi ubuchwepheshe bakutshanje buza kwenyusa umgangatho wokuqinisekisa ubungqina ngekambe buphakamise ukwethembeka komthetho kubahlali. Okokuqala ngqa eMzantsi Afrika amagosa onyanzeliso mthetho angama-800 axhotyiswe ngeekhamera zasemzimbeni. Lo gama izithuthi ezingama-300 zixokomezelelwe ngeekhamera zangaphambili. Once these technologies start to overlay on top of each other and you start to get a compound effect where every officer out there, every vehicle out there is doing several intelligence gathering activities. Uthi uphando jikelele lubonakalise ukwehla kokuhlaselwa kwamagosa onyanzeliso mthetho emva kokusungulwa kweekhamera. Ushicelelo ngqo lweekhamera zasemzimbeni nakwezangaphambili kwizithuthi lungundoqo eqinisekiseni ulwaphulo mthetho yaye abakwantsasana noluntu lunganako ukufumana ubungqina kwi-CCTV. Uthi injongo kuqinisekisa uluntu ngokuba amalungelo walo athathelwa ingqalelo kwangaxeshanye kukhuselwa namagosa kwizikhalazo zobuxoki. Semagunyeni bathi imigaqo yokusebenzisa obu buxhakaxhaka banamhla ibekwe elubala yaye isekelwe kwinkqubo esemanqwanqweni jikelele. There are certain instances where body cams should be turned off. They're sensitive matters. Witnesses do not want to be recorded and giving sensitive information. Ezizicwangciso ziyinxalenye ye-860 million rand yotyalo-mali eyenziwe sisixeko kubuchwepheshe bokhuseleko obuquka ii-drones, aerial surveillance nobukwahlola iziqinisekiso kwiminyaka emithathu ezayo. Isengumngeni ukufumana inkxaso-mali ngakumbi kumanina minyaka i-35 ukwenyuka. Usiphokazi Nyatho minyaka i-49 waseCofimvaba eMpuma Koloni uzibophelele kwishishini lokuvelisa amalahle esebenzisa umthi womnga. Isinxibo sokuzikhusela nezixhobo zezinye zezinto azidingayo kweli shishini lakhe. Unyathi ngomnye kwabaninzi ababona ngathi uyasilela urhulumente ukuxhasa amanina aqala amashishini ngakumbi ezilalini. Yamalahle ngomthi womnga lishishini elisakhasayo kweli phondo. Sekulithuba usiphokazi elizama elishishini kodwa inkxaso-mali ngumcelimngeni ingakumbi kumanina. Abantu abangomama ngabona ba disadvantaged kakhulu. Ndingayazi ke mhlawumbi lento bana kungabi na confidence kubo into bana they can pull this through na, but mna ke ndizawuthethela mna isiqu sam kwangoku akukho into endifumeneyo. Upper in rural and in small business, women owned, anga focus into how do we assist them to comply, because we are sure that they want to comply but it's difficult under the circumstances. Amashishini akumila kunje akwanceda ulutsha lufumane izakhono. Nento kwenza ngoku kakhulu and sisebenza kakuhle nosisi. Ubonakala ngumuntu one background enhle kwezoshishino.
Ndi-above i-36 years mna njenge-youth eninzi ehleli nje engahoywanga futhi ngurhulumente. Kodwa kululanga ukufikelela kubo, bayasokola abazizamela. Ithi noba iprogram yakhe seyintle ibinifuna nje iphuhliswe ngemali ingenzeki loo nto ngenxa yokuba engazibanga ufumana njani na uncedo, okanye kungekho nemali lo uba makafumane uncedo ayofuna uncedo. Sinezo ngxaki ke ezinkulu. Osomashishini basemakhaya bahlabe ikhwelo kurhulumente aqalise iinkqubo ezizokuncedisana nabo basakhasayo kwabelwane nangolwazi. Ndingolwandile Mbulali, icofa imvaba. Namhlanje ke sishukuxa umba wokuba ingaba umsebenzi wakho oquka imifanekiso nevideos kumakhasi onxibelelwano ziyabiwa ngabantu basebenzise kwaba amakhasi ngaphandle kwemvume yakho. Lento ungakwazi ke ukuyikhusela. Masive banzi siyakwamkela ke Sandile. Khawusichazele ngalomba. Ndiyabona namhlanje singena ngevosho. Ndikhule kusithiwa phaa ekhaya ukuba into awuyinikwanga sokuyithatha yicele xa uyifuna. Xa uyithathile ungayinikwanga ithatha ukuthi loo nto leyo uyibile nantsoke. Kunjalo ke naku-social media i-pictures okanye i-videos zabantu ozibona zitrenda ku-social media ozibona bezisebenzisa abantu, ukuba wena ufuna ukuzisebenzisa bhalela laa mntu kwi-inbox yakhe okanye kwi-email yakhe umcele okokuba ufuna usebenzisa ii-pictures zakhe. Abantu abaninzi bayaziba ke ezi pictures okanye bazithathe ngokungekho mthethweni bazithengisela abanye abantu okanye bazithathe bazisebenzise ukwenzela ii-pages zabo zizokwazi utrenda. Yinto engekho mthethweni ke lena ngoba umntu ezi pictures xa ezithatha uzithatha ngenjongo zokuzisebenzisa ukuzithengisa okanye ngenjongo yokuzisebenzisa senza lento kuthiwa yi-marketing okanye ukuzikhulisa kwi-social media. Uba ke uyayenza lento okanye awukathathwa usiwe court ayithethi ukuthi semthethweni loo nto leyo. So abantu abaninzi ke ukuzikhusela ukuthi abantu bangazithathi ii-pictures zabo okanye umsebenzi wabo oku-social media, kukho lento apha kwi-media seyibiza ngoba yi-watermark. Ngamanye amagama ii-pictures ezi zakho uzisebenzisayo kwi-social media funeka uzifake le watermark. It's either zibhalwe igama lakho kule watermark okanye igama lekhampani yakho. Le watermark ke ungayenza ukuthi icrosse le picture yakho so that ibonakale ukuthi xa isebenzisa lo mntu lona ibingeyo yakhe okanye kangafumane imvume. Okanye abanye abantu ke baye bahambe baye emagqwetheni bayofumana ileta esemthethweni echazayo okokuba izinto zakafuneka zisetyenziswe. Bakhona ke abanye especially umntu kwibhayo yakhe ungazithathi ii-pictures zam ngaphandle kwemvume yam. Ukuba ke wena umntu usebenzisa ii-pictures zakho kwi-social media awunawo amandla uye court okanye awunawo amandla wokulwa ngee-lawyers, uyakwazi umxelela uTikTok, uInstagram okanye uFacebook. Into abazawuyenza bona bazawubhlokha ipage yalaa mntu angakwazi uyisebenzisa. Inkosi kakhulu lo ke nguSandile Hlangane. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuze sikhona nangomso ngaxeshanye kamnandi.